Unboxing Barbie patinadora la película. Hola coleccionistas, y porque ustedes con sus votos lo pidieron, el día de hoy traigo el unboxing de esta hermosísima Barbie patinadora de la película. Y debo confesarles que como a mí también me gusta patinar, esta Barbie y el Ken fueron mis favoritos. Creo que se dieron cuenta que hasta el traje me mandé a hacer, entonces vamos a abrirla. Justamente me di cuenta cuando la abrí que trae por separado el short y el traje de baño. Los patines son como los de Impala y tienen movimiento en las llantitas, y ante todo la seguridad. También esta Barbie trae las protecciones en rodillera y codera. Lo único que no me gustó fue el cabello, pero díganme ustedes en comentarios qué les pareció el unboxing de